Langjun suri ni rakrisil kepa farma nura klapen kapacitang asai kireng. Juda ngapan pusi hanjang langsung KCS unit atun jusik pangceng bomlo. Pongkresi bodosa ka football kapatu kapangceng. Kardom Pini prime time aberta kithanabang nili sami velin rong pharpi nonar juik tha berta angton pen kewangji ingdeng ingkora troxi hawar karbi risonimsu rongaji rasinja klamalong kapaman ponji misti kelangjun surihni ra krusir kep pachathang ponji phan nura klapen saideng bomlo bangso sai kiteng pon kapangcheng laki dongmukak ahitia long pensi pangcheng pon dongmukak ahitia long kiduan otuan nungalong nura klap klembang patung poster ketar asai deng pon Bangso misti kelangjun kecepati dun longji aphan men kecethap alu mati form ta ipon bomlo men kecethap dunji alu kelong ponji adim lake dong mukak hiti along MS Rongpi Enterprises ice cream akutat lapen Facebook along jirlong terang rong chai chu phanle humri ponlote long ponji form ke entang atum tami preni 54 arni men kecethap alu pali etnangji Bangso phi kapali anke kecepati along adimaklong pek contact thelo pusi nura club pachithang chunbang Thomas Terangpen Karbiang long life along birtanang pali Hanjang langso KCS unit atum ingdeng ingkora troxi ZKYF japra langsolong kapetu ponji karbi risonimso rongaji kapaman ponji along kecepati dunji aphan chisik chidang pon bomlo Aningkan wang ason thak thaksi risomar lapen samiatum jutang kape do verji phan mate jutang kapareng verji phan matha pon rinti pining le thota chingrum si kikan kilun mesen pen kachapati du thekje phan bor ipon rinti hanjang langso KCS unit phan kamatha pon hodai ta donangji pu ke matha pon atum pen rupsing rongpi khemari tokbi lapen arisang huatum do desang si pen kinang sot ason amu ri arlan pidun bomlo Kikan kilun kachari bom mahut lapen kidu ke thak adim pen ke chenglo kenangji ason an pador dun bom anso se rata tumta jutang jubat aphan matha ponsi chirap chito dunangji lapen riso lapenim so tumaphan nason se aning pathe dunangji athe jutang ke khaya harji mate khaya achethe Pukajan pen anon terang Karbiang long life Normalom so pan birta ington pon iksenang It's me, the Fusset, the rappers in Toronto, featuring with SC Rocky and Apan Shine Hippie. Music night, it's DJ night. Music night, it's DJ night. Yeah, DJ, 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 DJ. Yeah, yeah, it's DJ night. Yeah, yeah, it's DJ night. Music night, DJ, DJ. Sami kilami araje logbon tareta abibidun bon chupachadun chipu aning dubnon laki kirti aron birabong odon pene ki kandas ru alum kanon lulon seje perolon kanon lulon seje perolon SC-Rocky music kilo on bang non to them flow along birabong odon pene toka nang rangon sengu chitoron liya goki angbong Dihina mo phi puthot birta arju bandhu senang rongkhang ICDS project kaparlo jengkha circle hini pen patre piponsi pini portion ma rally mate armu kache jeng pado bangso armu kache jeng ponalong supervisor Elisa Dera pi japonsi jengkha 2 circle mai phi phudang tiron pi pen chunbang pi priti tiron pi pen danglok center thomkep so se ICDS workers pen helper do an armu kache jeng along RDP dun Labangso portion Abidjan Chitinipai isipen Chitinipai thomkep arnian padoponji ahok pet labangso Abidjan lake misen alangsi junangji anchot kali irita char sampamesi ancho mate ajat asonta chunangji lapen misen ahormusi chunangji athe nonakai kaprek akeso nangke klang pana jok munira tumki thike jang aphai na ke bat puathe pn ponsi pini jengkha to ICDS circle armuka chejeng padopon News Desk report
Karbi Anglong Live. Kasa patok lamalong jitini pai ingkore ke thomar ni pen Bodosa Cup Football Group Angbong kapatu pangcheng ponlo. Asamalong isi nong nam kacethang football kapatu kacepate Angbong pen Bodosa Cup ta isilo. Laso cup pining kelada Karbi Anglong along satami nang biponlo. Pongkri si Parman labang soa cup kidam tang jitini pai ingkore ke thom ani pen kasa patok lamalong group D Angbong kapatu pangcheng pon. Bodosa Sports Club kapatir pi along kasa cerap cetu dunsi kibipon labang so Bodosa Cup Group D Angbong kacipoceng laki Greater Dipu Sports Association pen Dibrugarh Tengangkhat Angbong si Jipolo Arni kangsam porpai pora achiti malom pen kapatu pangcheng pon phirlo laso hu GDSA atum kapatu ke thek soy ajok goal pli pen Dibrugarh Tengangkhat Football Club aphan parem detlo kapatu ajai mekdin along kapatu ke thek abang phuatum aphan nong e Kapajir patik ponsi GDSA pen lang minglu apansi kapatu ke thek anong e pajir ponlo. Labang solong kasa kongchun bang pangkaj teron pen GDSA amaipu gotom terang atum arideng pensi pajir pon. Kebangji pre chiklo ni phai pli arnisi Tinsukia long angdung kiti patupon po. Dipu pen camera person Sarjip Kathar pen digonto teron Karbi Anglong Live. Pini prime time aberta bangke lapan sigang taniglo demi thak me kardom.